You who came from the star. We look alike, we speak alike, but they are from a different planet. Tonight, 8 members have visited Earth. So welcome. Could you please tell us who you are? Enjoy Sound K with 3, 2, 1, 액션! 안녕하세요, 유닛블랙입니다. Yes, we have Boys24 Unit-Black in our studio. If you guys have any questions for Unit-Black, please post them on our message board. And we also have a fun pop quiz prepared as well. All right, next up, we have Inho. 네, 안녕하세요. 유닛블랙의 인호입니다. 네. 저의 포지션은 하이노트 보컬이고요. 오. 저희 하이노트, 로노트가 따로 있나요? 그런 건 아닌데요. 네. 제가 목소리 톤이 꽤 높아서 팀 안에서 하이노트를 맡고 있습니다. 네. cool. 저의 장기는 제가 뮤지컬 노래를 꽤 좋아하는 편이라서 그런 장르의 노래들을 좀 잘 소화하지 않나 싶은 게 저의 장기이고요. 네네. 그리고 성현 군이 본인이 섹시하다고 얘기를 했지만 저도 목소리로 한 섹시하거든요. 섹시 보이. 이노 씨 되게 끼쟁인 것 같아요. But Ino says, 성현 says that he's sexy, but he's way more sexier. And Ino is very good at high note. 그러면 제일 높이 할 수 있는 데는 바로 질러줄 수 있어요? 지금요? 네, 그냥 한 번에 보여줄 수 있어요. 멀리서. 와우. Very cool. Wow, very high. 부끄러우니까 넘어가는 걸로. 자, we have 양두. 저희는 정말 그 휴대폰도 못 썼고 네. 전자기기를 일체 저희는 사용을 하지 못했고 딱 그 안에서만 진행했기 때문에 세상과 단절된 저희는 진짜 되게 서바이벌. 외로웠겠다. 네, 그래서 저희 합숙소 앞에 네. 다른 분들이 이제 막 놀러 오시는 분들 보면 그렇게 반갑더라고요. 사람이다. 놀러 오셨나봐. 매일 보는 사람 아니어서. 남자들은 되게 많았잖아요. I'm guessing actually you guys had 27 members. I was confused. So you guys are boys 24, not 27. Yeah. 네, 27명인데 왜 소년 24예요? 저희가 네. 원래 타이틀은 소년 24라는 타이틀이었었어요. 네, 네, 근데 네. 방송에서 이제 24명을 뽑고 네. 난 다음에 이제 팬분들의 투표로 인해서 5명이 더 들어왔었어요. 그래가지고 그래서 27명이 돼서 보이스 27. Boys 27인데 Boys 24. So they are Boys 24, but they have 27 members because after the show finished, the fans picked 3 more people to join. So have you guys ever eaten together then? Yeah. 저희가 처음에 숙소를 이사했을 때 이제 첫날 다 같이 밥을 먹었었죠. 저희 방에서 같이 먹었었죠. 그쵸. 밥을. 약간 야구부 회식비 느낌이었죠. 장난 근데 네. 그릇이 한 그날 50개 가위바위보로 정도. 만두였나? 가위바위보로 해서 진 사람이 마지막에 치우지 않았었나요? 그랬단 와. 치우는데 한 2시간 정도 걸려. 누가 치웠나요? 일단 도아 씨랑 성현 씨가. 네. So Doa and Sungyeon actually had to clear up all of the dishes of mandu for all 27 members, and it took 2 hours. And last but not least, we have Inho here with the silver hair. And Inho talks about in his introduction that he's really good at musical songs. So we're going to ask him to show us a little bit of this musical singing. 네, 그렇다면 네. This is a moment. 한국어 버전으로. Wow, he's using the Korean version. 살짝 불러드리겠습니다. 네. 여러분. 에코 드릴까요? 그럼 좋죠. 벌써 네, 우리 감독님들이 센스가 넘치셔서. 네. 그러면 열심히 한번 해보도록 하겠습니다. 카운트 한번 해주시겠어요? 네. 3, 2, 1, 액션! 지금 이 순간 마법처럼 날 묶어왔던 사슬을 벗어 던진다. 지금 내겐 확신만 있을 뿐 남은 건 이제 승리뿐. 우리 아이돌 분들 중에서도 뮤지컬로 활동하는
걱정하시는 분들 되게 많잖아요. 네, 우리 뮤지컬 관계자분들, 우리 이노 씨가 있습니다. 네, 우리 이노 씨. 네, 우리 어필 한번 하면, Hey guys, 섭외해주세요. 이모도 출중하죠. Alright, we're gonna go listen to their album, talk about their album a little bit. So this is their live song that they're gonna be singing for us today, and it's also their title track. Yes, 우리 도아 씨 이번 타이틀곡 괜찮으세요? 화들짝 놀라셨어요. 타이틀곡 제목이 어떻게 되죠? 저희 타이틀곡 제목은 뺏겠어라는 곡입니다. 네. 네. 그리고 아까 제가 얘기를 조금 나눴는데 뺏겠어라는 곡은 좀 나쁜 남자랑 그쵸. 사귀고 있는 여자를 뺏겠다는 아주 못된 친구에게 상처를 못된 친구에게 상처를 받고 있는 그 아름다운 왜 절 여성의 쳐다보죠? 카메라 쪽을 쳐다보는데 네, 못된 녀석에게 상처받고 있는 사랑하는 여자를 여자의 구해주라. 마음을 내가 구하겠다. So, 나한테 와라. So Steal Your Heart is basically talking about stealing your heart from a girl who's dating this really bad guy, and they basically want to be like the saviors to this girl. And they actually showed me a dance move. 아까 안무 동작 배웠잖아요. 이거죠? 이거? 네. Yeah, you just close your eyes like this. All right? So make sure you guys follow and repeat. Okay, we're going to listen to their live. 준비됐나요? 네. We're going to listen to 뺏겠어 Steal Your Heart by Unitbl랙, and don't forget to dance along. 아하. 왜 뭐가 문제인데 사랑한다면서 왜 우는데 속상하면 그냥 넌 내게 오면 되잖아 복잡하면 그냥 내게 맡겨 넌 안기기만 해 Just be mine 그 남자 자꾸 왜 그래 왜 사랑한다 말하면서 왜 자꾸 너를 왜 우는 건 못 보겠어 대 말고 내게 와서 안겨 girl 어깨 정도는 얼마든 빌려줄게 but 이대로는 안 되겠어 Baby I can't take it no more 널 사랑하게 해줘 my girl 네 남자가 되게 해줘 girl 넌 너무 아까워 내가 너 뺏겠어 Let me be your love girl Right time, yeah. 참는데도 한계가 있어 널 그저 액세서리만 더 못하게 여겨 헛소리라고 무시해도 돼 But I'm sorry 이게 팩트야 Sorry sorry girl 한 번 더 너를 울리면 그땐 게 어떻게 될지 몰라 나 널 지키기 위해서라면 뭐든 할 수 있으니까 알면서 자꾸 왜 그래 왜 그게 아니라는 거 네가 더 잘 알면서 왜 우는 걸 못 보겠어 대 말고 내게 와서 안겨 girl 기다리는 건 얼마든지 해줄 수 있어 but 이대로는 안 되겠어 Baby I can't take it no more 널 사랑하게 해줘 my girl 네 남자가 되게 해줘 girl 넌 너무 아까워 내가 너 뺏겠어 Let me be your love girl Don't cry, don't cry, don't cry anymore anymore 이제 내가 안아줄게 그 눈물 다 닦아줄게 Be mine, be mine, oh yeah Girl let me love you Girl just let me love you 그려왔던 사랑은 내게 다 줄 테니 늦기 전에 날 take you're my destiny Girl let me love you Girl just let me love you 누구도 다치게 못해 널 죽을 때까지 내가 지켜 your man Hey Let me love you girl Let me love you girl yeah Let me be your love girl Woo! That
was Steal Your Heart 뺏겼어 by 유닛블랙. Make sure you guys show it lots of love. 네, 저희 이제 시간이 얼마 안 남았습니다. 네, 그래서 네 퀴즈를 준비했는데 네, 몇 개밖에 못 할 것 같아요. 그래서 우리 경쟁심 있게 competition. Alright, this is to test your 애정도 for each other, to test how much you guys love each other. Alright, the first question is 도아's question. What high school did 도아 graduate from? 도아는 학창 시절 간부를 놓치지 않았다고 합니다. 고등학교 땐 정규 부회장. 그렇다면 도아는 어느 고등학교를 졸업했을까요? 손과 이름을 외쳐주시면 됩니다. 인호. 은평고. 성현. 한국예술고등학교. 용현. 냉장고. 재치 있어서 젤리 하나 드릴게요. 예. 아시는 분. 영두. 서빙 걸렸는데. 서울예술고등학교. 연태. 패스입니다. 연태. 서울예술종합고등학교. 아닙니다. 서울실용음악학교입니다. 네, 냉장고밖에 기억이 안 나네요. They don't know. Alright, the next question. 성현이 오늘 신은 양말은 무슨 색깔일까요? No. What color socks 성현 wearing? Black. 진짜. 봤어. It's white. It's white? 화이트? White. 봤어요. 건ning 같아요? 그럼 화이트 영어로 스펠링 어떻게 돼요? WHITE. 저 바보 아니에요, 리아 씨. 바보 아니라고 생각 안 했어요. 그래, 여기서 가끔 몰라서 실수할 때 네, 재밌잖아요. Alright, 마지막 question. Yeah. How tall was 용현 this morning? 용현이 방송 전 바로 오늘 잰 키는 몇 센티미터일까요? 이거 진짜 아무도 모르실 거예요. 현욱. 160. 와, 되게 비싸다. 연태. 현욱 사 160. Yes, 연태. 173. 인호. 174. 영두. 이게 신발을 신고 한 건가요? 아 그럼요. 네. Yeah. 그러면 176. 오! I want a jelly. 176. You get 2 jellies. Here you go. Oh my God. Yes. It's okay. 네, 우리 영두 씨는 100m 달리기를 잘했다고 합니다. 네, 그렇고요. 그리고 우리 인호 씨는 네, 여동생이 17살이고요. 네, 우리 진석 씨는 학창시절 별명이 오징어였고요. 네, 그리고 우리 현욱 씨는 최근에 읽은 책이 나쁜 늑대와 아기들 3마리였습니다. 네, yes. 우리 안타깝게 다 못했는데 네, 나중에 남으시면 제가 젤리를 다 드리도록 하겠습니다. 냉장고밖에 기억이 안 나네요. 냉장고가 제일 인상 깊었습니다. Yes, 냉장고. 집 가서 냉장고 열어봐야지. Alright guys, it's already time to say goodbye. 벌써 헤어질 시간입니다. 네, 오늘 괜찮았나요? 재밌었나요? 네, 우리 마지막으로 짧게 우리 팬분들한테 인사 한마디 하고 네, 끝나겠습니다. 그럼 둘, 셋. 지금까지 유닛블랙이었습니다. 감사합니다. I love you. 사랑해요, 여러분. 또 만나요. Thank you, Ria. See ya. 재밌었어요. Thank you, Hour. You're welcome. Our last song is going to be 24 by Boys 24 and our answer for today is number 3, 은지원. I'll see you guys tomorrow. Stay blessed. Bye. 감사합니다.